Абзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит Аус ду аԥсуа телехәаԥшраҿы. Иахьа Дырмит Гәлиа ииара мшым, абызшәа амш азгәарҭоит жәабран 21 рзы. Мамзар иарбам даҽа ныҳәакгьы арахь сымҩахызгаша. Аха сааира иамоуп аҵакы. Ҳбызшәа мыӡырц азы, аҿиара аиоурц азы, ихьанҭаз, иуадаҩыз аамҭақәа раан Дырмит Гәлиа илиршеит аҩыра ҳзаԥҵара, аԥсуа литература ашьаҭа акра. Уи шәышықәсанӡа иааҳгеит. Иҳазнагома даҽа шәышықәса? Ахьаа зцу зҵаарахеит. Ҳмилаҭ апатриотцәа иашақәа ибзиаӡаны еилыркаауеит. Ҳара ҳашмаҷу ала, изызҳауа абиԥара, ҳбызшәа анышьҭырымгаа, ҳмилаҭ ишамоуа аԥхьаҟа аԥеиԥш, иара убас ҳара ҳтәыла ишацәыӡуа аԥсуа иҟазшьа. Ари ус дууп ҳмилаҭи ҳҳәынҭқарреи рзы. Еилҳаргап. Ҳбызшәа аҭагылазаашьа убасҵәҟьа иуашәшәыроума? Ҳара иҳалшо ҟаҳҵома уи мыӡырц азы, мамзаргьы ҳхы ҳжьома? Зегь раԥхьа инаргыланы амҩа ҳақәлеит ақыҭахь, иалаҳхит Кәтол. Ус баша акәымкәа, ҳазхәыцны. Ҳҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз асы кажьын, даара ихьҭан, аҩнқәа алҩаҵә рхылҵуан, рхәышҭаараҿы амца шеиқәу ршаҳаҭуан. Аԥсны даҽа қыҭак еиԥшымкәа, Кәтол иалиааит ашәҟәыҩҩцәа, ажәа арҿиаҩцәа, аҵарауаа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа, ҳтәылаҿы еицырдыруа ауаа. Избан ус? Кәтол инхо ауааԥсыра егьырҭ иреиԥшӡами? Аҳауа даҽакума? Адгьыл мч ҷыдак амоума? Мамзаргьы, зегь зыбзоуроу аҵаҩцәа адырра рызҭо Кәтолтәи ашкол арҵаҩцәа роума? Зны Џьгьардатәи сҩызак убас сеиҳәеит: Кәтол ақыҭа ирацәаҩӡаны ашәҟәыҩҩцәа ахьалҵыз Џьгьардаа ҳашьхақәа ирыбзоуроуп ҳәа. Избанзар, ашьыжь ианҽыхалак, ҳашьхақәа ианыргәыдыԥшылалак, амуза рзаатуеит ҳәа. Иҟалап, Џьгьардаа рышьхақәа рлагала дузар, уи саҿагылом. Кәтол ашкол иалгаз рбызшәа ус баша иаԥсышәам. Ихатәроуп. Уажәы Кәтолаа иргәаԥхап ҳәа акәӡам изысҳәо. Сара сԥышәа исыҵанаҳәоит, Кәтолаа санрыҿцәажәо иазгәасҭахьеит. Даарагьы сазҿлымҳауп, изыбзоурада? Иҟалап, Кәтол ашкол аҿы аԥсуа бызшәеи алитературеи рызҭо арҵаҩцәа ракәзар. Ԥшьеихагылак змоу Кәтолтәи ашкол ашәага шыҟоу ала иудыруеит анкьа ара хыԥхьаӡара рацәала аҵаҩцәа аҵара шырҵоз. Аԥенџьырқәа рҟынтә иааиуа алҩа иуеилнаркаауеит амҿтә ԥечқәа рыла акласстә уадақәа шдырԥхо. Ашкол адиректор Марина Анацкаиа даҳзыԥшуп, дҿаԥха-ҿаччо даҳԥылоит. Абзиара шәымаз. Ариза ахьҭақәа рзы. Собакой встречаем вас. Шәеилаҳархазаргьы ҳашәҭааит. Ахәыҷқәа ама иахьа? Ихьҭоуп даара. Маҷуп, маҷуп. Шәара шәҿы макьана сышьҭоуп. Ақалақь ахь иаҳа иӡатәхьеит. Шәымдыруа, ани. Шәыҩнал, шәа шәымоуп. Аԥхьа шәца, аԥхьа шәца. Ашкол уахьааҩнало аҭӡамцаҿ икыдуп Кәтол ақыҭа иалҵыз ашәҟәыҩҩцәа рфотосахьақәа. Адиректори сареи ҳаицәажәо аҩбатәи аихагылахь ҳхалоит. Ара аҵара рҵоит аиҵбыратәи аклассқәа. Ус еибарыҩны иаҳԥылоит ахәыҷқәа. Ишеилыскааз ала, ари аҽазыҟаҵаратә гәыԥ аҟынтәи ауп. Урҭ сынтәа 26-ҩык ыҟазаап. Ари аҭагылазаашьа даараӡа дазгәдууп Марина Анацкаиа. Шәырҵаҩы лыхьӡуи? Салиа Миха-иԥҳа. Мамо. Мамо! Шәызлацәажәо бызшәа иахьӡуи абри шәареи сареи? Аԥсышәа. Аԥсышәала. Аурысшәа жәдыруоу? Аиеи. Аиеи. Иаҳа бзиа ижәбои, аԥсшәа акәу, аурысшәа акәу? Аԥсшәа. Аибашьра ҟалаанӡа Кәтолтәи ашкол аҿы аҵара рҵон 400-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа, уажәы 166-ҩык ыҟоуп. Иахьа ахәыҷқәа маҷуп, ахьҭа иахҟьаны аҭаацәа иаармышьҭит, насгьы абжьааԥны ашколтә форма ныҟәыргоит, лҳәоит Марина. Сылаԥш нарыдхалоит аҭӡамцқәеи аԥенџьырқәеи. Урҭ акыр иажәхьеит, абжеиҳара аԥша ахькылышәшәо иахҟьаны ашкол аҩныҵҟа даара ихьҭоуп. Аҭӡамцқәа кыдышәшәоит. Аха ауаа рыԥхарра рацәоуп ара, иаҳԥыло зегь гәыблыла аԥсшәа ҳарҳәоит. Ҳамҩахыҵит аиҵбыратәи акласс ахь. Игәыжәлои? Ҷкадуа. Аԥсшәа бдыруоу? Аҩны бызлацәажәои аурысшәақәа, аԥсшәақәа? Ԥсышәала. Бани баби шԥабацәажәо, аԥсышәала, урысшәала? Ԥсышәала. Ишәымои? Ацыркьа. Уи жәабжьума? Ааи. Дааи, сзеиҭаҳәа, изызкуи уи ажәабжь? Аҭаҳмада изку. Иазгәашәҭарц сҭахуп, Насҭа лааигәара саннеи дышсхаҵгылаз. Уи иунарбоит, Насҭа ԥсыуала дшааӡом. Анаҩс ҳҿынаҳхеит аиҳабыратәи акласс ахь. Иазгәасҭарц сҭахуп акласстә уадақәа зегьы рҿы амҿтәы ԥечкақәа шгылоу, амца злеиқәырҵаша амҿгьы шрымоу. Аԥсуа бызшәеи алитературеи рызҭо арҵаҩцәа шәсырдырырц сҭахуп. Индира Амҷыԥҳа, 30 шықәса ҵуеит аус луеижьҭеи. Лиалиа Чагәааԥҳа, 40 шықәса. Нели Наҷҟьебиаԥҳа, 30. Ажәакала, аԥышәа ду змоу, хыԥхьаӡара рацәала ахәыҷқәа знапы иҵызххьоу роуп. Ақыҭаҟны уажә ҳара ҳбызшәазын иҳамаӡам апроблема. Аҩнгьы аԥсышәала ицәажәоит, ашкол аҟны акәзар, аҷҷаҳәа ашҭа уахьықәугьы ԥсышәала ада уаҳа даҽа бызшәак ҭыҩӡом. Аха ақалақь аҟны иалацәажәаӡом аҩны. Уажә сара истәу схатәқәа, смоҭацәа уажә ақалақь аҟны иҟоуп. Уажәы аԥшьбатәи ашкол аҟны аҵара рҵоит. Уажәы убырҭ ианеиҿсырԥшлак, абри ақалақь егьи ирҳәоит, ақалақь аҟны ираҳаӡом ҳәа. Уажәы убырҭгьы иааины икашәазаргьы убра иҟоуп, актәи инаркны убра аҵара рҵоит, аха убырҭ ахәыҷқәа рбызшәа ақәхәанчангьы иҟаӡам. Аҩнгьы ԥсышәалоуп ишцәажәо азыҳәан ашкол аҟынгьы. Аԥсуа школқәа рҿы аԥсшәа зҳәо ахәыҷқәа роуп иҭоу. Рхыԥхьаӡара шәахәаԥш. Ҩыџьа инадыркны 10-ҩык рҟынӡа, 15-ҩык еиҳау аҵаҩцәа. Ақыҭа школқәа, ақыҭақәа кажьны аԥсуаа ақалақь школқәа рышҟа ихынҳәит, ҳара иаабоит аибашьра ашьҭахь. Ус ами? Рбызшәа рдыруеит, ирҳәоит, избан акәзар аҭаацәараҿы ицәажәоит. Ргәылацәа зегь ԥсыуаауп. Ақыҭа еиланхо зегь ԥсыуаауп. Убри аҟнытә аԥсышәала еицәажәоит. Аха уаагьы проблема ыҟоуп. Иарбан проблемоу? Иабанӡарҵо рхатәы бызшәа инарҵауланы ибзианы? Аԥсны аҵарадырра аминистрра ашҟа ҳамҩахыҵит, азанааҭдырҩы хада Ирина Лакоба ҳлыҿцәажәарц. Иаагап Аҟәа араион дуӡӡа, ԥсуа школкгьы ыҟаӡам. Иаагап Гал раион, уаҟагьы ԥсуа школ ыҟаӡам. Иаагозар, Гәдоуҭа раион заҵәык аԥсуа школқәа 20 ыҟоуп. Аҟәа ақалақь аҿы ԥшь-школ заҵәык роуп иҟоу, аԥсуа школқәа. Иаагозар, Гәылрыԥшь араион аԥсуа школқәа ҩба роуп иҟоу. Тҟәарчал араион хәы-школк, Очамчыра араион 21 школ. Хыԥхьаӡара маҷуп. Гагра? Гагра араион ԥшь-школк роуп иҟоу. Ԥшь-школк, араион дуӡӡа, ԥшь-школк заҵәык роуп иҟоу. Ирина Зосим-иԥҳа аихьӡарақәа ыҟоуп ҳәа илыԥхьаӡоит. Анкьа аасҭа ашкол аҿы зхатәы бызшәа здыруа рхыԥхьаӡара еиҳауп, аха уи аурок аҩныҵҟа, абжьааԥны ацәажәаратә бызшәас рхы иадырхәо аурыс ауп лҳәоит. Ақалақьқәа рҿы аурыс бызшәа иаҳа ираҳауеит, атәым милаҭқәа ааҳакәыршаны изҳауеит. Ахәыҷқәа рҭаацәараҿы ираҳаӡом рхатәы бызшәа, ашьыжь ашкол ахь ирышьҭуеит, ахәылбыҽханӡа ахәыҷы иани иаби рнапаҿы дыҟаӡам. Ақалақь школқәа рҿы ржәа рҭбааӡам, ирызхом, аԥсшәа рцәыуадаҩуп. Ашкол аҿы ироуа мацара азхаӡом ахәыҷы аҭаацәараҿы ибызшәа анимаҳа. Аԥсуа қыҭақәа рҿы абызшәа ашәарҭара иҭагылам, ахьхьаҳәа зегь алацәажәеит. Ақалақь аҿы инхо даҽа ԥсыуааума? Избан ара збызшәа здыруа иаҳа рхыԥхьаӡара зеиҵо? Изыхҟьозеи уи? Аԥсшәа абызшәеи алитературеи ада ахәбатәи акласс нахыс аурысшәала иҟами зегьы, иарбан предметзаалакгьы. Нас заҟа бызшәоу уаҳауа, ирацәаны убз ԥҽны ианыҟоу шаҟа ишьҭукаауа. Ибымоума бара ибгәаԥхо, иаҳҳәап, ашәҟәыҩҩцәа, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа? Ааи. Изусҭцәада? Иуа Коӷониа, Иван Папасқьыр, Баграт Шьынқәба, Дырмит Гәлиа. Шәышкол зыхьӡахыда? Иуа Абас-иԥа Коӷониа. Кәтол иалҵыз ашәҟәыҩҩцәа ҳзеиқәбыԥхьаӡар сҭахын. Иуа Коӷониа, Иван Папасқьыр, Платон Бебиа, Екатерина Бебиа, Гәышька Папасқьыр. Алитература аԥсышәала иаԥхьо иҟоума ахәыҷқәа? Аинтерес ҳәа акы ыҟоума? Иаԥхьоит, иаԥхьоит, аха ԥаса ишыҟаз еиԥш уажәы иузеидкылом. Уҳәозар, аиаша уҳәозар, ԥаса алитературада ашкол анҭыҵтәи шаҟа иаԥхьозеи, абиблиотека шаҟа аус адырулозеи, уажәы еиуеиԥшыр урҭ, даара еиԥшым. Уажәы аурок убри ҵаны иаҳзаауандаз акәымзар, еиҭа иҳәаны уи усоуп ишыҟоу. Ари? Ари? Кьы, аҳа, кьы злоу ажәа сашәҳәозар? Акьакьа, уаҳа? Ацыркь. Акьат. Изахьӡуи акьат, исауҳәозар? Ара рҳәоит аԥсуаа, аха акакан ҳәоуп шәара еиҳарак ишышәдыруа, араҵла злархәыго алаба ду, убри иахьӡуп акьат. Ижәдыруа усуп, ихәыҷы дныҟәигарц еиԥш аҟәрышь иҭахуп, убри аҟынтәи ирылша-ирылымша рхәыҷқәа аашьҭыхны қьырала ауада иҩналозаргьы ақалақь рхы дырхоит. Уа ианнеилак, нас ижәдыруа усуп, ахәыҷы ибызшәа даҽакы дахьынҳалоит. Нас ари проблема дуӡӡан иҳамоуп, ақыҭақәа ҳацәҭамцәарц азыҳәан ара ахәыҷбаҳчак ыҟазар, ахәыҷы акы иҵар иҭаххоит, ихәыҷы даныҩеидасла. Ашәарҭа иҭагылоуп заҳҳәои ҳара, изҳалымшари, изыдмырҵари? Иҭаацәа рҿы абжьы нымга, аԥсышәа цқьала иҩнаҭа абжьы нымга, адәахьы ииҳәо акгьы аанагаӡом. Уи дыспатриот дууп ҳәа егьи игәы ихы ишьаргьы, аԥсшәа ихәыҷы имоҭацәа иҩнаҭаҿы ианымга, адәахьгьы гашьа амаӡам уи. Аҳәынҭқарра ахьалаго аҭаацәа рҿоуп, абызшәагьы убасҵәҟьа. Аԥсуа қыҭақәа рҿы абызшәа ауадаҩра ацым, уахьымҩахыҵлакгьы узҵаара аҭак аԥсышәала иуаҳауеит. Уажә уи шьақәҳарӷәӷәарц азы Кәтол ақыҭа инхо Иларион Ҳаџьым иҭаацәара рышҟа ҳамҩахыҵуеит. Бзиала шәаабеит, еснагь иауазеи шәҳадҳамкылар, шәгәырҩаны бзиала шәаабеит. Шәааи, аҩнаҟа, шәааи. Андуи абдуи, ани аби анеицынхо ахәыҷқәа дырралагьы уаҩытәыҩсатә ҟазшьалагьы иаҳа ибеиахоит рҳәоит ахәыҷтәы психологцәа. Ҩабиԥарак рааигәара ирызҳауеит, уи анырра рынаҭоит. Ҳара ҳмилаҭ иреиӷьу аҟазшьақәа ируакын абдуи андуи рыцынхара, уи иаман алҵшәа бзиа, ахәыҷқәа иаҳа ааӡара роуан. Ари иреиӷьу ҳҵасқәа иреиуоуп, уажәгьы аҵакы ацәымӡыц. Бызшәас иҳамоу ҳаԥсшәоуп, ҳхатәы бызшәоуп, ҳазлахәыцуа уиоуп. Уи аԥсшәа иҳәоит ҳәа ани адәы бызшәа ҳәа акәым. Инҭкааҵәҟьаны аԥсышәала дхәыцуа, аԥсышәала ииҳәо, иара еиликаауа, убыс даҟазар ҳҭахуп, уи есымшагьы ҳацклаԥшуеит, ус акәым, абас иҳәа ҳәа дҳарҽеиуеит. Абар Нарҭ, уи ашәҟәы аԥхьара бзиа ибоит. Иуадаҿы рхыԥхьаӡара рацәоуп, насгьы ҽырбагас акәымкәа, ахархәара шрымоу убоит. Абри аурысшәала уахьаԥхьо, информациа ахьуоуа, амультфильм уахьахәаԥшуа, уаԥсшәа иаԥырхагоу, иаԥырхагаму? Ԥырхагоуп. Ԥырхагоума? Иаҳҳәап, аԥсшәа еиҳараӡак уабалацәажәо? Ашкол аҿы. Аҳа. Ашкол аҿы зегьы ԥсышәала ҳцәажәоит, аха иҟоуп урҭ рҩызцәа хәыҷқәа аурысшәа еиҳа ирзымариоуп. Аԥсшәа аасҭа, аԥсшәа еиҳа ирцәыуадаҩуп. Нарҭ иаҳәшьеиҵбы 6 шықәса лхыҵуеит, бзиа илбоит амультфильмқәа. Урҭ рыбжеиҳарак урысшәала ауп ишыҟоу, аха аҩнаҭаҿы аԥсышәала мацара иахьеицәажәо азы аԥсышәала ауп дышхәыцуа. Ажәеинраалақәа бдырҵо? Аиеи. Ажәабжьқәа? Иаҳҳәап, иарбан жәеинраалоу ибдырҵаз ашкол аҿы? Амра. Исзеиҭабҳәар, ибгәалашәозар? Исгәалашәо. Аҳа, быбжьы рдуны баҳзаԥхьи? Амра гылеит ихааӡа, ацәа далны хыччашьӡа, амра захьӡу аҭыԥҳа изылыша ҳаҩнаҭа. Ари аԥхын аахижьҭеи саԥхьон, даара исгәаԥхеит. Адаҟьагьы сгәаласыршәеит уи азы. Ҳара ҳҭыхрақәа мҩаԥаҳгонаҵы аҭаца днақәгьежьаан ахьуарӡык налҳаит, ачашәқәа рыӡра далагеит. Ари ақыҭаҿы ԥсышәалоуп ҳашцәажәо, ԥсышәалоуп ишыҳааӡо ҳхәыҷқәа. Ашкол аҿынгьы убри ҳаҿуп, арахьгьы. Атәым бызшәақәа арҵаҩы даанкыланы идҳарҵозар, аԥсшәа рҵарас иаҳҭаху ҳара ҳхатәы бызшәа. Хҭыск, зны-зынлагьы ани аурысшәа аҟынтәи иааҳго ыҟами, урысшәала ианаҳҳәогьы, ҳхаҭа ҳацәыԥхашьоит ҳхәыҷқәа иахьраҳауа. Ажәытәгьы ирҳәон, арра ицан иааз аурысшәа шиҵаз дирбар рҭахын, хьурӡы шуа ианалага, Дима Малыга ҟьаҭ-ҟьаҭ ҳәа ҿиҭуан рҳәоит, ихыччан ирҳәон. 27 нызқьҩык аҵаҩцәа ахьыҟоу Аԥсны рыбжеиҳараҩык аԥсшәа рыздырӡом, атәым милаҭқәагьы убрахь иналаҵаны. Уи иаанаго, уаҵәтәи амш азы изызҳауа абиԥара рахьтә аԥсышәала ицәажәало ҳбызшәа зхы иазырхәо абжеиҵара ракәхоит. Ус анакәха, ҳбызшәа иахьатәи аҭагылазаашьа 10 шықәсақәа рышьҭахьгьы ибжамҽамны иахьа ишыҟоу еиԥш иаанхоит. Аҟәатәи аԥшьбатәи ашкол аҿы аҵара рҵоит 187-ҩык ахәыҷқәа. Ари иреиҳаӡоу аԥсуа школуп. 157-ҩык аҵара рҵоит актәи акласс аҿы. Ҵыԥх процентла иангәаҳҭа, 50% издыруаз ахәыҷқәа аан, иззымдыруазгьы убри аҟараҵәҟьа ҳаман. Сынтәа процентла иангәаҳҭа, 20% роуп аԥсшәа ззымдыруа ахәыҷқәа иҟоу. Аҭагылазаашьа иаҳа еиӷьуп. Аклассқәа руак ахь ҳамҩахыҵит. Ҳанааҩнала, ахәыҷқәа ҳхаҵгылт. Абызшәа здыруада ҳәа сразҵаан, зегьы рнапы иҩахеит. Иуадаҩума аԥсышәала ацәажәара, абызшәа хьанҭоума? Мамоу, ихәыҷны унаркны уцәажәалар узцәажәоит, аха умцәажәар иуӡом. Ԥсышәала ицәажәода аҩны? Саб, сан дбырзенуп, лара аԥсшәа лыздырӡом ибзианы. Сара саб аԥсшәа сирҵеит. Ашәарым, уаб ихьӡу ҳаҳәа. Роман Владимирович, уигьы џьапуоуп. Ашкол аҿы ԥсышәала шәара-шәара шәеицәажәало? Еиха зны-зынла аурыс бызшәалагьы ҳцәажәоит. Иаҳа имариоу аԥсшәақәа, аурысшәақәа? Аурыс мариоуп, аха аԥсышәала ацәажәара уаналага, аԥсшәагьы уҵар ауеит. Сара сахьахәаԥшуа абри ҳаибамжьарц азыҳәан, иаҭахуп ҳәагьы сгәы иаанагоит, дызусҭазаалакгьы абри дазхәыцроуп, аидеологиа аҟазароуп. Ари ашкол мацара иднарҵоит ҳәа агәаанагара иоуа иашаӡам. Ахәыҷы аҩны иаҳароуп аԥсшәа. Абра иаанрыжьуеит, рҽазыҟарҵоит, аԥара хызшәа аҭаацәагьоуп, изеицәаҳӡои? Аха убригьы уиаҟара лҵшәа амаӡам аҩны ианырмаҳа. Арантәи ирыманы рҿанынархалак, урысшәала ирацәажәо иргоит рхәыҷқәа. Арҵаҩы илшои ашкол аҿы? Аҩра дирҵоит, аԥхьашьа дирҵоит, программала аус иуеит. Ус ами? Аха абри даналго ихатә хәыцра иманы, ихатә гәаанагара иҳәо аҿынӡа иҟаҵара ахәыҷқәа зегьы рҿы иуадаҩуп. Уара иуҭахума убызшәа ухамышҭырц? Исҭахуп. Избан изуҭахуи убызшәа удыруазарц? Избанзар, ҳара ҳаԥсуаауп. Шықәсқәак раԥхьа ҳаԥсуа шәҟәыҩҩы Алексеи Гогәуа убас сеиҳәеит: ҳара ҳбызшәа аӷба иаҩызоуп. Уи арахәыц зку шәреиуоуп шәара, аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәагьы ҳәа. Аӷба зыдҳәалоу арахәыц анааушәыжь, уи цоит, хынҳәышьагьы аиоуам ҳәа. Арҭ ажәақәа схашҭуам. Иврит аиҭаира Бен Иехуда ибзоуразар, уи аларҵәараҿы акыр аџьабаа рбеит амассатә информациатә хархәагақәа. Иврит ала ишьақәгылаз амассатә информациатә хархәагақәа, ателехәаԥшреи арадиои рдырраҭарақәа аҳәынҭқарра меигӡарахда аԥара азоунажьуан. Иаиоуит алҵшәа, ауриақәа еиқәдырхеит рбызшәа. Ҳбызшәа иацу аус ду узеилыргом хаала-ԥшьаала. Уи азы иаҭахуп агәаӷьра, алеишәа, аҽеиҿкаара, хаҭалатәи аҭакԥхықәра. Шәара шәахәаԥшуан аус ду аԥсуа телехәаԥшраҿы, сара уи амҩаԥгаҩ Анна Гәниаԥҳа, оператор Артур Каландиа. Аԥсышәала шәцәажәала. Ҳаибабап.